Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi uyaphila-ke. Mina ngicela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma ngabe usamusha-ke kulona-ke leli khasi-ke leli-ke wenze okulungile-ke laphana-ke ungixhase-ke ucindezele-ke ibhathini u-subscribe nje akubizi imali kumahhala nje ukhiphe nesenti-ke elimnyama-ke leli khona uzokwazi phela ukuthi-ke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke nje engizobe ngiy'faka kulona-ke leli khasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke. Ukuze ngingakuphuthi izindaba njengamanje ngakucindezela-ke ibhathini u-subscribe njengamanje-ke. Udaba akulethele lona-ke namhlanje-ke laphana-ke umlisa kubuze inkinyankinya-ke yombuzo-ke laphana-ke njengoba-ke kwaziwa ukuthi laphana-ke i-ANC na-ke ne-MK kuzosebenzisana ndawonye-ke bazosebenzisana ndawonye-ke laphana-ke e-KZN-ke laphana kube khona-ke undunankulu-ke omusha-ke laphana kwi-KZN kukholwe kukhethwe-ke ubuholi-ke obusha-ke laphana-ke balaqaze-ke i-IFP na-ke ubuze umbuzo-ke inkinyankinya-ke umlisa-ke laphana kodwa mina angifuni usezwa ngami phela nje ngidlala-ke ividiyo yakhe lo mlisa uzole wena ukuthi-ke uthini-ke. Mina ngicela laphana nisizuleke le vidiyo lingene kuma-comment section-ke futhi uvo lwakho ukuthi wena ucabangani-ke ngalo-ke lolu daba-ke lolu-ke bese ngixhasa-ke wenze kulungile laphana-ke ungixhasa cindezela ibhathini subscribe nje akubizi imali kumahhala nje kusho nesenti-ke elimnyama-ke leli khona uzokwazi phela ukuthi-ke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke nje engizobe ngiyifaka kulona-ke leli khasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke nayo-ke le video-ke awuyithokozele. Webakithi ngiyabona lapha eKZN senifuna ukutonza icarpet. Ntonzela ubaba Ntuli icarpet nina abantu base ANC neMK seniyakhokhasa lapho ukuthi nidonza icarpet yaka baba Ntuli. Kodwa ke nizoyidonsa leya carpet. I-carpet niyidonsile. You have pulled the carpet. Kodwa umbuzo wami we want just one question for i-ANC ne-MK. Nina nifuna ukudonsa icarpet, nidonsile ubaba uNtuli icarpet ukuthi nizochubeka ukwenza ama rates and all ama projects wokutha ukucleana iDurban. The question is, are you guys going to continue? Hey, nizongixolela bafowethu, isiZulu sami it's not proper. Le tlo tswella pele na ho etsa mosebetsi wa ntate Ntuli le ntate Mkhwanazi, or nizochubeka ngemkhuba yenu, what is it, your traits that we know? Why nifuna ukudonsela ubaba uNtuli icarpet? Ngoba uyasebenza ubaba uNtuli. Ake sibuze nje, ake sibuze thina abantu ama observer South Africans ukuthi mase nifuna ukudonsa icarpet or for ubaba uNtuli, why nifuna ukuyidonsa? And mase nifuna ana le tlo tswella pele na to do the things that the projects zaka baba uNtuli ukuyenza, make sure ukuthi ama illegal foreigners ayahamba and get documented in their own countries and come back here, ukwenza make sure ukuthi criminality is addressed, Ukwenza make sure abantu base KZN manje base bayakhuluma ukuthi sesifile safe manje, sesifila safe since le partnership yababa uNtuli no baba Mkhwanazi. Basebenzisana kahle laba bantu, basebenzela umphakathi, basebenzela ama South Africans, basebenzela abantu base KZN. Kodwa nina senifuna ukudonsa icarpet for what? That's a question. For what, ANC ne-MK? Kodwa ninto eyi-one kahle kahle nina. We know ukuthi nina ninto eyi-one, ninto eyi-one. Hayi, ngoba umholi wenu we-MK uyakhuluma ukuthi mina ngisasewala e-ANC, kodwa wavula icembu lakhe on the side, kodwa usazibiza ukuthi uyi-ANC. Nina niphuma, you come from one church called ANC. Ninto eyi-one, beniphethe nonke for the last 30 years. It was you. Senifuna ukudonsa icarpet for what? You wanna stop ama raids, you wanna stop ama investigation that are happening there to hold ama leaders, previous leaders accountable. Anifuna ukuthi abantu the current government ibheke ukuthi no, iphi imali, yasebenziswa kanjani imali on. Senifuna ukuprotectana laphayana. Siyaniyazi nina, siyaniyazi nina, imikhuba yenu siyayazi nina. Selifuna ukudonsa icarpet lapha KZN. iMK nene ANC idonsela ubaba uNtuli icarpet. Asebenza kangaka lo baba bafowethu. Hayi bafowethu. Kanmeni bafowethu.